lagi makan. Lauknya kan baru datang pak. Alam Sunda Cianjur. Wisata alam Gunung Kencana, Kabupaten Bogor. Lagi ngapain? Makan kue, lihat kuenya. Mantap. Makan. Kue di Gunung Kencana. Oke, kita lagi ngegoreng sukun guys. Masak di Gunung Kencana, puncak Gunung Kencana. Chef baru dari Lampung. Masak apaan mbak? Sop. Mantap.